Selâm aleyküm, sabalar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri, mubarek cuma künü, bugün mayısnıñ yigirmisi. Sabalar hayırlı olsun, televizor ekranlarında güzelce yerleşiñiz, çünki bugün de sizni güzel malümatlar bekley ve Sizge yahşı sabalar olmasını tileyim. Siz ile beraber men, Gülsum Halilova ve Fikret Refatov. Sayğılı teleseyirciler, kerçekten de bugün cuma, mubarek kün. Keliñiz, bu künümizni yüzümizde tebessüm ile başlaymız. Bizlerni bir çoq işler, bir çoq yapılacaq sevaplar bekley ve bunen de beraber aytmaq isteyim ki, ekranlarıñıznıñ başında, ekranlarıñızda şimdi rejissörlarımız telefon nomerasını kösteredir, eger de bir de bir muracaatlarıñız olsa, buyurıñız, telefon açıñız, programmamıznı başlamazdan evel keliñiz, Asan Bilâlovnıñ icrasında bir yırnı seyir eteyik. Yavrum da saldırınıñ boyu, Aman özüniñ tuvanım toyu. Kefeden, Keriçten, Çanköyden kelir, Özüniñ Aruda suyu. Kefeden, Keriçten, Çanköyden kelir, Özüniñ Aruda suyu. 60 baş, 70 baş tuvar, Aman, ayda ket Salğırğa suvar. 60 baş, 70 baş tuvar, Aman, ayda ket Salğırğa suvar. Uzaq yerden qız alsañ qaray, Anası, babası cılar. Uzaq yerden qız alsañ qaray, Anama baram dep cılar. Aman, uzundır saldırnıñ boyu, Aman, özümiñ duvanım toyu. Uzundır saldırnıñ boyu, Aman, özümiñ duvanım toyu. Atqa minse yaraşır, Özüniñ selvili boyu. Atqa minse yaraşır, Özüniñ selvili boyu. Qaydadır menim atalarım, At oynatqan vaqıtlarım? Qaydadır menim atalarım, At oynatqan vaqıtlarım? Atlarıma iç yanmazdım, Keçti yaşlıq vaqıtlarım. Atlarıma iç yanmazdım, Keçti de yaş vaqıtlarım. Aman! Kerçekten de Asan Bilâlovnıñ icrasında böyle güzel bir yırnı diñledik, sayğılı teleseyirciler. Böyle yırlarnı diñlegence böyle daa da çoq ruhuñ hoşlana ve göñlüñ hoşlana ve bizim qırımtatar medeniyetimizniñ aslında tarihımıznıñ ve işte böyle sanatımıznıñ ne qadar böyle zengin olğanını daa bir kere öz-özümizge bu yırlarnı diñlegende isbatlaymız. Biz ise programmamıznı devam etemiz. bildiremiz. Ve men de şimdi böyle bir şey aytmaq isteyim ki, yaqınları bizge Feysbuk saifemizge böyle mesac keldi, Qırımdan Zera Bektemirova degen vatandaşımız bizler içün, aslında episi liderlerimiz içün, mında olğan qırımtatarlar ve bütün halqımızğa bağışlanğan bir şiir yazdı. Men onı şimdi canlı yayında sizler içün oqumaq isteyim. Uyan millet dep adlandırılğan şiiri bizim programmamızğa da oşay. Men ise onı oquyam, oquycam. Uyan millet, ey vatandaş, uyan ağır yuqudan. Ellerimizge bayraq alıp, biz keteyik yol altqa. Kabinette oturğan kelmeşekke barayıq, yumruqlarnı qarşı urıp, ber topraqnı, aytayıq. Bu deñiz, bu bağ, topraq bizge miras qalğandır. Vatanım dep milletimiz çoq belâğa qalğandır. Uyan, cemaat, ey, vatandaş, quvetimiz bir olsun. Yavurlarnıñ öglerinde yüzümiz açıq olsun. Bizler yarın barğanda selâmlarnı alsınlar. Qırımlılar keldi dep quçağını açsınlar. Ayta edi qartlarımız, dünya bu bir köpçektir. İnşallah şu köpçekniñ töpesine çıqarmız, dep yazğan Zera Bektemirova. Biz oña bundan büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Kerçekten de böyle şimdi episi problemlerni yansıtqan ve böyle ümüt bağışlağan bir şiirni yazğan. Ve men şu aytqanını begendim ki, ayta edi qartlarımız, dünya bu bir köpçektir. Elbette, çünki episi böyle kene de ve kene de tarihke baqsaq, böyle başta bu deportatsiya künleri edi, okkupatsiya künleri edi, onıñ içün böyle bir bütün küç-quvetni kerekmiz cıymağa bir yumruqqa. Aslında, bilesiñmi, bu dünyada er şey, böyle alsaq, kelip keçicidir. Ne olsa da, ne manialar olsa da, ne imtianlar olsa da, aslında bularnı, bular keçmek içün berile bizge. Tek bizge degil de, aslında er keske. Ve menimce, işbu olğan şimdi vaziyetimiz, bir vaqıtlar 1944 senesi Vatanımızdan bizlerni sürgün ettiler, lâkin biz kene de Vatanımızğa qayttıq, nice qurbanlar berip qayttıq. Şimdi de Vatan işğal olundı, lâkin biz eminmiz ki, eninde soñunda kene de, çünki er şey deñişecektir, çünki bu devlet, bizni işğal etken devlet, o de ebediy degildir. Asıl da bu dünyada ebediy olğan iç bir şey İç bir yoq. şey yoq. Er şeyniñ özüniñ soñu bar, onıñ içün böyle çoq kederlenmege kerekmeymiz, çünki Yarınmı, bugünmi, kimse onı bilmey, amma bir künü da er şeyniñ soñu kelecek. Ve men de şunı aytmaq isteyim ki, kerçekten de işte aynı böyle Zera Bektemirova kibi qadınlar, vatan, qadınlar bizim halqımızda pek çoq, çünki böyle qaraman, cenkâver ve tarihqa da dalsaq da, böyle insanlar da çoq edi. Olardan biri bu Dilâra Bikeç. Keliñiz, sayğılı teleseyirciler, onıñ aqqında Bizim mühbirlerimiz meraqlı bir rubrika azırladılar, seyir eteyik. Hansaraynıñ cenübiy kiriş qapuları artında, bağça sofanıñ kenarında Dilâra Bikeçniñ dürbesi yerleşe. O sanki dersiñ bağça tereklerinen saqlanılıp turmaqta. Onıñ içün dürbe saray meydanınıñ tek bir tarafından körüne, şu taraf cenübiy kiriş qapularınıñ aralığıdır. Dilâra Bekeçniñ dürbesi 1764 senesi mezarlıqnıñ ortasında qurulğan edi. Evelki vaqıtta bu inşaat etrafında baş taşlar da tura edi. Tarihiy menbalarğa köre, Közyaş çeşmesi 1783 seneden soñ bu mezarlıq yerinden Hansaraynıñ şardıvan azbarına keçirildi. Bir zamanda dürbe üstünde olğan taşında Dilâra Bekeç ruhunıñ ebediy raatlığı içün dua yazılğan edi. Belli ki, onıñ dülber adı Hansaray qarşısında yerleşken Yeşil cami üstündeki yazılarında da qayd etilgen. Bu cami 1950 senesi sovet rejimi tarafından yoq etilgen edi. Tek tasavvur etip olamız ki, bütün Hansaray merkezinde bu şahısnıñ adına eki güzel bina bağışlanıldı. Demek, o kerçekten de aytuvlı ve buña lâyıq olğan. Yazıq, amma Dilâra aqqında pek az malümat saqlanıldı. Malüm ki, bikeç unvanı Hansaray azbarında tek yüksek yerini alğan qadınlarğa bergenler. Hansaraynıñ azbarı yanında olğan qadınlar pek yüksek derecege qoyula ediler. Olar saraynıñ tertibini köz etkenler. Hanlar devirinde olğan bağçasaraylılar, elbette, şu körümli şahısnı pek yahşı tanıy ediler. Amma on doquzıncı asırda onıñ aqqında olğan malümatlar tolu. tolusınen yoq oldı ve olarnıñ yerine rivayetler keldi. Dilâra Bikeç, Qırım Gerayınıñ sevimli genç apayı emiş. Böyle etip, Közyaş çeşmesi aqqında rivayet peyda oldı. Sanki Qırım Geray sevgilisi içün ğayet ökünip, ğam-kederge dalıp, bu közyaş çeşmeni qurmağa emir etken. Bundan ğayrı, böyle fikir bar ki, sanki Dilâranı künnep Qırım Gerayını sevgen qadınlar zeerlediler. Bir sıra rivayetlerde Dilâranı gürcü, çerkes qızı ve atta lehistanlı Mariya Pototskaya kibi belgilediler. Dilâra Bikeç pek dülber, ince tabiatlı bir hanum olıp, etraftakilerni öz areketlerinen ayrette qaldıra edi. Onıñ adına qurulğan dürbe şunı tasdiqlay ki, Dilâra kerçekten de meşur, ürmetli, güzel bir hanum olğan. Evel zamanda namlı qadınlar arasında diniy binalarnı qurmağa adet olğan ve Han saray qarşısında Yeşil camini aynı o qurğan eken. Kim de olsa, onı endi bilmesek de, Bağçasarayda olğan dürbesi asırlarnen onıñ aqqında hatıranı saqlamaqta. Kerçekten de Gülsüm, böyle milletimizde çoq böyle dülber, aqıllı qadınlar bar ve şimdi de olar çoq. Ve bilesiñ, bu. Temellerini aslında andan alğandır, dep aytmaq mümkün. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve rejissörımız ayta ki, şimdi bizim studiyamızğa Skype vastası ile Qırımdan musafirimiz teşrif buyurdı, Aqmescit şeerinden Enver bey Memetov. Onı selâmlaymız. Selâm aleyküm, sabalar hayırlı olsun, Selâm Enver ağa. aleyküm. Aleyküm selâm, sizge de sabalar hayırlı olsun. Nasılsıñız? Amansızmı? Biz endi ne deycekmen men? Bu 18 mayıs bizim bu daimiy. E, biraz tarif etiñiz, 18 mayıs künü, bilemiz ki, matem künü, bu kün ne olıp, ne oldı Aqmescitte, nasıl protesto aktsiyalarında iştirak ettiñiz, asılında vatandaşlarımızdan ne qadar insan iştirak etti ve nasıl olıp keçti? Aytacağım, er alda 18 mayıs bizde, biz taraflarda camide ötkezildi. Dualar sükünet daqqadan başladı. Ondan soñ camide ötkezildi dualar. Bizim Ana-babalarımıznıñ, qartbaba-bitalarımıznı, bilgisiz meftalarnı, yolda sürgünlikte qalğanlarnı ve bizim balalardan Alo. Vısokovoltnıy, endi ana tilde bilmey qatına aytmağa, vısokovoltnıy tilde üç yerde bizim bayrağını asıp, şo mına şo malgeçe yelpirep tura, quvandıra. Ötken soqqan onı fotoresimini alalar. Eñ yüksek nelerde, bu biz taraflarda üç tane Vısokovoltnıy nelerge bizim bayrağımız yelpirep tura. Mına şimdi de. Ale daa bu vaqıtke qadar bayraqlar asılı tura, öylemi? Daa, mına, men şimdi yañı ötkende taa tura edi olar. Ya mına, aytıñız, daa bir qaç protesto aktsiyalar teklif etken ediler, mına saat on ekide anda signal seslerini bermek kerek ediler, öyle şeyler oldımı? Aslında, vatandaşlarımız, bilemiz ki, bu işğalci akimiyet çağırğan miting, tedbirlerge barmadılar. Siz bunen ruhlandıñızmı? O, bizni, bizni, halqımıznı ne qadar bu, bu yañı işğalci devletni, devletine nasıl aytam, esap-kitabı olğanday degendey, olarğa nasıl duyğular şondan sezile. Devlet yapılğan merasimlerge bek az bardı. Bizim, bizni etraftan mına bu ondan aldın üçünci mayısta Qodrelez bayram bolğan edi, birev barmadı. Kerçekten de. O añlaşıla, nasıl, kim i kimge yapa. Kerçekten de. Asır-asırdan kelgen bizim. Duşmanlarımıznı yapqan şeyleri o nasıl unutılacaq? Şonıñ içün men bilmeyim nasıl. Ya Enver ağa, aytıñız. Günah olar unutsam. Sizni pek yahşı eşitmeymiz. Enver ağa, mına aytıñız, siz Qırımnıñ mına azat etilüvini, yani qaytacağını nasıl köresiñiz? Men endi nasıl köremen? Er alda bu tek kelişmemen, devlet kelişmemen. Lâkin er alda kelişme içün böyle halqımız özü tınçmay, tınmay oturmaq kerek. Alla, Quran Kerimde bar bizde Allahnı sözleri, Rabbim, sen, qulım, sen talap etseñ berermen. Şoğa yaraşa uzun er bir adam, er bir bizim qırımtatar şoğa yaraşa hayatını qurmaq kerek. Şübesiz. Serbest, bizim Vatanımızda serbest yaşamağa, tol saip olmağa tek şo yolu bar. Endi Şübesiz. bizim. Alo. Da, eşiteme. A, şübesiz doğru aytasıñız, mına talap etken alır, biz de sizge qoşulamız ve devam eter ekende şübetimizni, subetimizni, eger de eşitken olsañız, 18 mayıs künü Ukraina prezidenti Petr Poroşenko Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetiniñ teşkil etilmesi aqta, işte, onuncı qanunğa teşebbüs kösterdi, yani Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetiniñ teşkil olunması içün böyle teşebbüste bulundı. Siz buna nasıl baqasıñız, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetine? Bizim er alda şo künge Alla cümlemizni quvançman, halqımıznı şo künge salman yetkizsin, Vatanımızda tolu saip olıp serbest yaşamağa Alla nasip eylesin. Endi er alda bu Ukraina devleti endi-endi adımlar yapayatır bizim aldımızğa, bizim halqımız adımızda. Bu devletniñ bizim halqımıznıñ aldında köp borcu bar. Endi añlayatır. Endi inşalla körermiz şu künü. Doğru aytansıñız, ya Enver ağa, daa böyle bir sualim bar, köremiz ki, şimdi Vatanda qırımtatarlarğa qarşı bir çoq repressiyalar, aqaretler qullanıla işğalci akimiyet tarafından ve bir çoq mına kene de kün-künden yañı bir şey peyda ola, tintüvler keçe, basqınlar keçe, Mına, 18 mayıs künü, meselâ, diger rayonlarda bu protesto aktsiyalarında iştirak etken vatandaşlarımıznı kene de memuriy ceza yazdılar. Yani siz buna ne ayta bilesiñiz ve siziñ tüşünceñizge köre, bugün bundan azat olunmaq içün ne yapmaq kerek vatandaşlarımızğa? Men bu balalarğa, bu bizim vatandaşlarımızğa biñ maşalla aytaman. Şo qorqmay, bizim halqımıza, qalğan halqımıza körseteler. İşğalciden qorqmaq kerek tügül. O, bizge bir sınav. Bizim icatlar pek köp sınavdan ötti. İnşalla, bu sınavdan da adam kibi ötermiz ve Vatanımıza tolu saip bolarmız. İnşalla Rahman. Büyükten-büyük teşekkürler bildirem, bildiremiz Enver ağa. Çoq sağ oluñız, kerçekten de böyle ruhlandırğan sözlerni bizlerge aytqanıñız içün ve aynı siz kibi böyle insanlar olğance bizim Vatanımız inşallah kelecek vaqıtta azat olunır dep tüşünemiz. Çoq sağ oluñız, Alla sağlıñızı bersin, cumalarıñız hayırlı olsun, künüñizni yahşı keçsin dep tileymiz. Biz ise, sayğılı teleseyirciler, kördik ki, ne qadar bizim Vatandaşlarımız aslında 18 mayıs matem künü siziñ ne qadar işte bu işğalci. akimiyetke boysunmağanıñıznı daa bir kere isbatladıñız. Aslında isbatladıq, biz de mından sizler sizler ile berabermiz, siz içün çalışamız ve şübesiz ki, er bir qırımtatarı, Qırımda olğan ya da diger yerlerde olğan qırımtatarı Qırımnıñ azat etilüvi içün elinden kelgenini yapa ve yapmaq mecburiyetinde, aslında tek elinden kelgenini degil de, elinden daa da çoq kelgenini yapması kerek dep dep tüşünem. Ve 18 mayıs künü biz kördik ki, ne qadar bizim halqımız boysunmağan ve işbu protesto aktsiyalarında iştirak etip, işğalci akimiyetniñ teşkil etken bu tedbirlerine barmadı. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Kelecek bizde mühbirlerimiz azırlağan bir Sotsopros degen rubrikamız bar. Olar Kiyev soqaqlarına çıqıp, Ukraina vatandaşlarından vatandaşlarına böyle sual berdiler, Bütün dünya teşkilâtları ve asılında Ukraina Rusiye işğalcilerini toqtatmaq içün ne yapmaq kerek? Keliñiz beraberlikte seyir eteyik. Ну, войной не остановишь, это понятно, армия очень большая. Э, надо... Санкции треба посилить. Мы должны быть сильнее их, самое главное. Они слабее нас, с ними, когда разговариваешь, у них, ну, как говорится, одна прямая. У них нету мыслей, раздумий. Что сверху сказали, то они и думают. А мы, думающая нация, она сильнее, чем, э, ну, как сказать, э, ну, не бестолковая, а послушная нация. Нация должна иметь свое мнение, я так считаю. Знаете, э, в Писании э, написано, да, и вот Джамала тоже вспоминала, что она верит в Бога, а, написано, что а, нет э, да, врага внешнего, в принципе. Есть внутренний враг. Нужно здесь налаживать взаимодействие между людьми, а не на кого-то спихивать. То есть это бизнес. То, что сейчас происходит, происходит бизнес. Что нужно сделать? Вспомнить и вернуть ценности. Вот что нужно сделать. Каждому человеку и э, каждой семье. Войны же начинаются откуда? Агрессия начинается где? В семье. А потом она просто обретает некие внешние факторы. Я думаю так. Каждый должен заниматься своей собственной жизнью и нести ценности в мир вот теми способами, которые у него есть, у этого человека. Вот как бы у Джамала несет их, она как э, человек э, публичный и творческий, она это сделала посредством конкурса Евровидения. Там, мы это делаем посредством наших э, хороших отношений. Кто-то это делает, там, просто пишет стихи или выступает за страну на спортивных соревнованиях. А вот есть люди, которые ничего не делают. Мировое сообщество, ну как, давить на страну агрессора, короче, не иметь с ней никаких каких-то контактов. А наше сообщество что, что должно сделать? Ну, тоже понять, что это страна-агрессор, потому что у нас э, какая-то часть общества до сих пор не понимает, что у нас э, война идет э, с соседним государством. Вот и все. Начинать с себя, работать над собой в первую очередь, и развивать себя и со своим внутренним миром, так сказать, со своими амбициями, потому что вот это э, какая-то нереализованность со стороны внутри себя вызывает конфликтности со стороны окружающих. Я считаю, что в первую очередь нужно начинать с себя. Думаю, что, наверное, нужно больше какие-то как-то как прижимать Россию, как-то прижимать агрессора. Но пока что, если этого не сделали, то даже не знаю, смогут ли сделать это сейчас, если до сих пор этого не сделали. Я думаю, делают максимум на сегодняшний день. Просто необходимо время, это не вопрос, это там не яичницу приготовить и ее съесть. Это достаточно сложный вопрос на сегодняшний день. Должны дальше продвигать в рамках международного права свою позицию. Ну, санкции это в первую очередь. Еще жестче просто санкции ввести для России. Вот. И поддержка Украины, в том числе и военная, я считаю. Надо укреплять свою силу, свою экономику, свои вооруженные силы. Надо меньше воровать, поднимать патриотическое настроение у людей. И тогда мы можем победить. А если у нас воруют правители, мы никогда не победим. Ой, э, только блокаду экономическую, все, больше ничего не поможет. Только блокада экономическая, игнорирование, чтобы их граждан еще, хотя у меня родственники живут в России тоже, но чтобы их притесняли, чтобы они чувствовали, откуда они приехали, что у них за страна, чтобы они не пребывали вот в этой иллюзии, в которой они сейчас находятся, в принципе, потому что я общаюсь со своими, я со многими переругалась уже, потому что они не понимают. Я даже общаюсь с чеченцем с одним в Батуми, и он мне говорит, что у вас там, война на Украине, вот ваши там эти э, э, бандеровцы там все. Я говорю, слушайте, про Чечню, когда передавали новости, говорю, вы верили, что они говорили? Нет, говорит, они передавали все абсолютно наоборот, то есть российское телевидение. Почему же, говорю, вы верите сейчас то, что они говорят? Не знаю, говорит, верим. Экономические санкции, э, все-таки э, дать нам сдерживающий механизм – это летальное оружие. Если у нас будет современное летальное оружие, не надо его применять. Просто это как сдерживающий фактор, что дальше не будут продвигаться э, войска агрессора, потому что могут э, получить э, ответную реакцию соответствующую. Поэтому вот такие вот действия. И, ну, конечно же, экономическая помощь, э, которая может привести к процветанию Украины. Потому что если мы вспомним историю, почему Польше дали почти 100 миллиардов э, долларов просто так, без никаких э, ни процентов, а Украине, которые все как бы переживают за нее, которые все беспокоятся, дают под огромные проценты ну, эти транши. Вот уже пора, чтобы сообщество не просто на словах переживало об Украине, а чтобы реальными действиями доказывало свое переживание за Украину. Aslında men de Ukraina vatandaşlarınıñ teklif etken bir qaç ğayelerine qoşulam, çünki mına bir dane qız ayttı ki, mına birinciden özünden başlamaq kerek. Elbette, er kes birinciden özünden başlap, özü-özüne maqsat qoysa, işbu areketlerni yapacam, işbu Vatan Vatan oğrunda çalışacam, Vatan oğrunda küreşecem, kerçekten de, şübesiz, yani talap etken yapar ve insanlar da öz maqsatlarına irişerler, dep tüşünem. Ve kerçekten de bu ekonomik blokadası büyük rol şimdi oynay. Şimdi böyle aytqanda modern cenkte, çünki bilesiñmi, başta böyle cenkler olğanda adamlar böyle yerde savaşa edi, amma olarğa yetmedi, olar deñizge çıqtı, olar kökke başladı uçaqlar yapmağa ve şimdi de endi cenk er yerde kite, em sanatta da kite, em böyle informatsion cenk. İnformatsion cenk asılında bu pek müimdir. Men de şunı aytmaq isteyim ki, çünki bilemiz ki, şimdi Qırımda serbest böyle matbuat vastalarını qapattılar, serbest malümat almağa insanlar, malümat ceryanlarını insanlar içün bile qapattılar. Bilemiz ki, anda Qırım Realii degen saytını obloka ettiler ve aslında bu yekâne, Qırımda yekâne böyle doğru malümatnı bergen bir sayt çalışa edi, onı bile şimdi qapattılar ve Amma bilemiz ki, endi kene de o açıldı, çalışmağa başladı, amma buna baqmadan şunı aytmaq isteyim ki, kene de serbest söz, serbest ğaye, serbest fikir, işte bu areketlerni, işte bu şeylerni insanlarğa yasaq ete bileler bizim vatandaşlarımızğa, aslında Qırımda tek bizim vatandaşlarımızğa degil de, diger de millet vekillerine dep aytmaq isteyim, çünki bu sebepten informatsion siyaset, informatsion cenk, bu da pek müimdir, dep tüşünem. Lâkin er er kes, kerçekten de aqılları er kesniñ çalışa ve er kes doğru yolda, men bellesem, öz özüne seçedir. Biz ise devam etemiz. Kel, seyircilerimizni şimdi olıp keçken, soñki olıp keçken eñ meraqlı ve aktual adiseler ile tanış eteyik. Zasedaniye suda po Ahtemu Çiygozu perenesli na dvadtsatoye maya. Bu aqta on beş minut saytında añlatıla. Ve olar aytalar ki, zasedaniye suda v anneksirovannom Rossiyey Krımu po prodleniyu sroka sodержания pod stражей figurantу дела 26 февраля заместителю председателя Меджлиса Ахтему Чийгозу перенесли на 10:00 пятницы 20 мая. Слушание в четверг 19 мая не состоялось из-за того, что Чийгоз не дос... Чийгоза не доставили из СИЗО. Об этом в комментарии Крым Реалии сообщил его адвокат. Nikolay Polozov. Böyle ayta, Sudya v naruşenii zakona ne vınesla postanovleniye o dostavke Ahtema Çiygoza v zal suda, a organizovala provedeniye sudebnogo zasedaniya suda pervoy instantsii v rejime videokonferentsii. Zakon takogo ne pozvolâet. Srazu posle otkrıtiya sudebnogo zasedaniya Ahtem Çiygoz zayavil, çto provedeniye v takom rejime nezakonno, potreboval konsultatsii s advokatom, dep tarif etken Polozov. Biz ise devam etemiz ve bilemiz ki, yaqınları qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev Kanadada bulundı, anda bir çoq akimiyet memurları ile körüşti ve bilemiz ki, Kanadada, asılında Kanada Qırımnıñ işğal etilgeninden soñ Ukrainağa ve Qırımğa bir çoq destekler köstere ve Kanadada Ceyms Bezin, bu Kanada parlamentosınıñ deputatı, işte böyle çıqışta bulundı, Keliñiz birlikte seyir eteyik, qırımtatarlarnı desteklegenini ayta. Şimdi ingliz tilinde muracaat etecek, men ise onı sizlerge tercime etmege tırışacağım. Мистер Спикер, легендарный лидер крымско-татарского народа, депутат Верховной Рады Украины сегодня в Оттаве. И мы вместе с ним хотим почтить память жертв коренного народа Крымского полуострова, который был депортирован советским тираном Иосифом Сталиным. Более 230 тысяч крымских татар были депортированы в 1944 году. Около 100 тысяч из них погибло. Сейчас история повторяется снова. Со времени нелегальной аннексии и оккупации Крыма под мишенью президента Путина снова оказались крымские татары. Так называемые крымские власти нарушают права крымских татар, ущемляют права на свободу вероисповедания, атакуют средства массовой информации и закрывают крымско-татарские каналы. Народный парламент крымских татар был выдавлен с полуострова. Мистер Джемилева не пускают в Крым. Его сын находится в тюрьме. Мистер Спикер, сколько бы времени ни заняла деоккупация, Канада всегда будет считать Крым неотъемлемой частью Украины. Köremiz ki, Kanada deputatları, Kanada parlamentosınıñ deputatları Ukrainanı ve Qırımnı destekley ve asılında Qırımda olğan episi aqaretler, repressiyalar, horluqlar aqqında aqaretleri da bar. Bunen de beraber ATR telekanalı aqta da söz yürsetti. Biz ise devam etemiz ve bilemiz ki, aynı bu künleri 18 mayıs matem kününe bağışlanğan tedbirler de, bir çoq tedbirler de Kanadada ötkerildi. Onı Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ başı Rustem İrsaynıñ teşebbüsi ile keçirildi ve Bunı da qayd etmek isteyim ki, aynı bu tedbirlerde Mustafa Cemilev Ukraina ve Türkiye elçileri ile beraber Kanadanı qırımtatarlarnıñ genotsidini qabul etmeleri içün talapta bulundı. Keliñiz beraberlikte Mustafa ağanıñ çıqışını diñleyik. Крымско-татарский народ не признал и не будет признавать эту оккупацию, будет бороться за освобождение своей родины от оккупации. Признали эту оккупацию незаконной и призвали Россию вывести свои войска с нашей территории, обеспечить территориальную целостность украинского государства. Но Россия нагло игнорирует требования всего человечества, требования международного права. Мы не имеем права, как обычно, каждый год отмечать даже эту дату. У оккупантов так велик страх перед крымскими татарами, они запрещают им даже собираться более чем пять человек. Мы признательны, мы благодарны всем странам, которые в эти тяжелые для нас дни протянули нам руку помощи, осудили оккупацию и требуют вывода российских войск с нашей территории. Doğru aytqan, kerçekten de Rusiye bizlerden öyle qorqa ki, beş insan bile toplaşmağa razı olmay. Bir avuçtan qorqar, amma biz bir avuç degilmiz, biz bir yumruqmız ve biz devam etemiz ve Petnadtsat minut saytında böyle bir haber bar, Ukrainцы в Крыму отметили День вышиванки. Активисты Украинского культурного центра в четверг 19 мая прогулялись в национальной одежде по Симферополю, тем самым отметив День вышиванки. Активистки, активисты отказались от массового празднования Дня вышиванки и, и об этом говорит аргументы недели Крым. Мы не будем в этом году проводить санкционированные массовые мероприятия. День вышиванки отметим встречи друзей и единомышленников, сказал Леонид Кузьмин. Kene de çünki köremiz ki. meydanda beş-üç adam toplansa bile, olarnı aynı bu ande alıp kete bileler. Fotografiyalarnı köredirsiñiz. Biz ise devam etemiz. Geniçesk rayonında Noğayskoye degen adlı köy peyda oldı. Köyniñ köyni Noğayskoye dep adlandırdılar. Asılında bu aqta Pyatnadtsat minut saytında tarif etile. Soglasno prinyatomu reşeniyu v Geniçeskom rayone Pereimenoyvayut еще четыре села, так Советское будет называться Таврийское, Октябрьское, Ногайское, Комиссаровка, Приморское и Роза Люксембург, Херсонское. Также город Днепропетровск переименовали в Днепр, а Цюрюпинск на Олешки. В bu aqta в четверг, 19 мая, Верховная Рада проголосовала за постановление, которым переименовала ряд населенных пунктов Украины, в частности, Херсонщины. Bu aqta da Refat ağa Çubarov aytqan edi. Ve asılında bu Noğayskaya köyü aqqında tarif etkende, bilemiz ki, anda er taraftan, şimdi bizim operatorımız mında qollar bizlerge sallay, çünki o da noğay, pek sevindi ğaliba. Ve biz de devam etemiz, çünki kerçekten de biz anda, asılında Abloka anda yerleşe, Çoñğar civarlarında, ve biz de anda daima barğanda bu çöllerni körgende, asılında ne içün Noğayskaya dep adlandırğanlarını daa bir kere Añladıq ve biz ise devam etemiz. Ve bilemiz ki, Qırımda on sekizinci mayıs künü çoq böyle matem tedbirler keçirilgen edi. Aslında vatandaşlar Milliy Meclisniñ teklif etkeni protesto aktsiyalarında iştirak ettiler. Ve bilemiz ki, Kirovskiy qasabasında böyle bir avtoprobeg oldı ve bu qırımtatarlar bu avtoprobegte İştirak ettiler. İştirak ettiler ve olarnı böyle. Aslında olar teşkil ettiler. E, olar teşkil ettiler ve olar böyle k общественным работам olar böyle. Nariman Celâl öz Feysbuk saifesinde yazğan, Kiyevskim rebâtam rayonnıy sud prinyal reşeniye naznaçit po dvadtsat çasov obâzatelnıh rabot po každomu, dep yazğan. Köresiñmi, nasıl böyle Marazılıq da aytmaq, aslında sözle insansızlıq, yani insaniyetlik degen bir şey yoqtır. Aslında bu 18 mayıs, matem künü, aynı şu kün 72 yıl evelsi bizim vatandaşlarımızı, bizim halqımıznı vahşiyce vagonlarğa yüklep, öz vatanından, öz toprağından sürgün ettiler. Ve aynı şu kün olarnıñ hatırasını añmaq içün meydanğa insanlar çıqa ve olarnı işbu İşlerge, işlerni yapmaları içün yasaq qarar çıqalar, çıqaralar, bu menimce öyle, aslında söz bile tapmayım. İşte bilesiñmi, Gülsüm, bu bizim halqımıznı sürgün etken adamlar, şimdi kene de olarnıñ evlâtları da endi bizim halqımızğa böyle qarşı çıqa ve biz de bugün biraz böyle bütün küç-quvetni kerekmiz bir elge almağa ve köstermege biz kimmiz. Bu büyük Kerçekten de, ayunı. bu yerden, bu yerden bir sual peyda ola. Bağışlarsıñ, lafını böldim, belki bir şey aytmaq ister edim. Yo, yo, devam et, devam et. Böyle bir sual mende peyda oldı, olar kim ki asılında? Bu bizim toprağımız. Olar kim kelip de bizdi şimdi bizim toprağımızda bizlerge aqıl ögreteler? Bu bizim toprağımız ve aqıl ögretecek bizmiz ve soñ noqtanı işbu vaziyette biz, inşallah, qoyacaqmız, dep Tüşünem, aslında eminim ve devam eter ekende, o Sudaqta da, bilesiñ, 18 mayısqa bağışlanğan vatandaşlarımız avtoprobeg teşkil etken eken ve olarnı politsiya merkezine çağırğanlar. Bu aqta Pyatnadtsat minut saytında belli olmağan ceryanlar aytqan ve bildirgen, böyle yazıla, Situatsiya s rebâtami iz Sudaka, proyehavşimi po gorodu s natsionalnımi flagami vosemnadtsatogo maya, poluçila razvitiye. V çetverg, devyatnadtsatogo maya, ko vsem domoy priyehali sotrudniki politsii, priglasili dvadtsatogo maya podyehat v politsiyu dlâ sostavleniya protokola ob administrativnom pravonarušenii, posle çego sostoitsa sud. Menimce, böyle Haberlerni oquğanda daa da böyle ruhlanmaq kereksiñ, asılında Çünki daa da köresiñ ki, çoq adamlar çıqmağa qorqmay. isteysiñ. Kerçekten de, daa da çoq meydanğa çıqmağa isteysiñ, daa da çoq böyle iştirak etmek, böyle şeyler teşkil etmek isteysiñ ki, olar körsünler, biz bu, bu areketlernen bizni qorqutmaq mümkün degil. Bu areketler ne ki, asılında, bu, Menimce, bu areketlernen olar bizni qorqutmaq isteyler, bu ise mümkün degil, dep tüşünem. İşte, devam etemiz ve biz de böyle Moskvada yaşağan adamlarnı böyle olarğa teşekkür aytmaq isteymiz, çünki. Moskvada da böyle matem künü, on sekizinci mayıs künü böyle bir tedbir ötkerildi ve anda. Aslında rus, Rusiyede böyle İnsanlar bar, amma bilesiñmi, olar böyle qorqa biraz öz fikirini seslendirmege. Onıñ içün biz olardan böyle farqlımız, çünki biz, qırımtatarlar, iç bir zaman bu Sovet Birligi devleti olsun ya da şimdi rus işğal zamanı olsun, iç bir zaman biz qorqmaymız öz fikrini seslendirmege. Ve keliñiz, sayğılı teleseyirciler, Moskvada olıp keçken bu tedbirni biraz seyir eteyik. Na našem mitinge net krımsko-tatarskoy simvoliki, net ukrainskoy simvoliki, ona nam byla zapreşena vlastâmi. No ona, eta simvolika, ona u nas v golove, ponimaete? Zapretit mysli naši vlasti poka ne naučilis. Moi rodители krımskie tatarı. Kogda ih deportirovali, pape bylo 25 let, on byl zaşçitnik Sevastopola, a mame bylo 20. Ya rodilas na tretiy den v vagone. Okolo 150 çelovek bylo v vagone, mama rasskazyvala. Ostalos 50. Deti i stariki vse umirali. Mne teper 72 goda. Ya kajdyy den utrom vspominayu, kak mama rasskazyvala, çto daje ne jdali ostanovki, otkryvali dveri i vıbrasıvali mertvıh lyudey, starikov i detey. Tak volâ sudbı, çto bı ya ni delal, postupayu v aspiranturu, zanimayus krımsko istoriey krımskih dialektov krımskih tatar. Ya govoryu, seyças eto budet dlâ menya oçen tâjelo zdes. A moi roditeli govorât, tebe Bog dal jizn, tı ostalas jiva, vo vsem vagone odna tı, tolko çto rodivşiysâ rebenok ostalsâ jiva. Govorit, u nas daje ne bylo trâpki, çtob tebâ zavernut. Znaçit, tak polojeno, znaçit, Bog tebe dal jizn, çtob tı çto-to sdelala dlâ naroda. Zaçem vse russkomu Ivanu, da s pulemötom na pleçe, svâtım krestom, da po Koranu, zaçem, zaçem, zaçem? İşte, köremiz ki, bu qadın aytqanı kibi, bu ayttı ki, Alla saña böyle ömür berdi, onıñ içün sen bir areket yapmaq kereksiñ. Menimcesine, Alla bizge epsime böyle ömürni bağışladı ve biz de bu ömürde böyle bir areket areketler yapmaq kerekmiz, em özümiz içün, em de halqımız içün. Aslında doğru ayttıñ, men de şunı tüşünip qaldım ki, bizge bir bergen ömürni, Allahu Teala bizge bergen bu emanet ömürni biz böyle şerefli şekilde keçmek kerekmiz, bergen imtianları ile, başqa maniaları ile biz olarnı başımıznı tik keçmek kerekmiz. Ve keliñiz, sayğılı teleseyirciler, şimdi bizim studiyamızğa bir Skype vastası ile vatandaşımız teşrif buyurdı. Bu İlmi Ümerovnıñ ağası Bekir ağa Ümerov. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Sabalarıñız hayırlı olsun, cuma künü de sizge hayırlı olsun! Çoq sağ oluñız. Nasılsıñız? Öyle, sağ oluñız. Men İlmi'niñ qardaşı olam, bunı anıqlayım, qardaşı, bir buçuq yaş kiçikçem İlmi ağamdan. Maşallah. Bekir ağa, tarif etiñiz, asılında bilemiz ki, işte, İlmi ağağa FSB hadimleri kelgenden soñ, evine tintüvler olıp keçkenden soñ, ne deñişti, ne oldı, nasıl qabaatlarda bulunalar bu işğalciler? Bir qaç kere tintüv oldı, soñu eki yıl içinde, soñusı bir qaç kün ögüne olğan tintüvden de, ondan soñ bir eki kere sleduvatillernen körüşti. Tünevin beraber edik Aqmescitniñ merkezinde, vatandaşlarımıznıñ mahkemesine de yetiştirdik, degen dayın İlmi ağam soravından soñ, doprosından soñ mahkemege de barıp, Çiygoz Ahtemniñ seçtiler, nasıl vid, ne deyler, işte, Çiygoz Ahtemniñ mahkemesine de körüştik. Lafıñ qısqası, bugünki künge ağama predyavleno obvineniye, endi o cinaiy iş içinde obvinâyemıy şekilde keçe. A nenen qabaatlaylar? İlmi ağam, işte, bütün dünyanıñ normal insanları kibi Qırımnı Rusiye territoriyası dep tanımay. Onen qabaatlaylar. Yani doğru bir şeyde qabaatlaylar. Demek ki, qırımtatar olğanı içün qabaatlaylar. Şaydır, e. Men özüm de ele fikrim bar. Men etrafımda. Körgen bütün semetdeşlerimiz, insanlar da aynı fikirdeler. Bu hırsızlıqnen kelip basqınç yapıp Qırımnı aldılar da, endi Qırım siziñki degil degen vaqıtte kene de bizlerni ayıpdarlamağa çalışalar. E, Bekir ağa, siz nasıl tüşünesiñiz, bu işniñ soñu ne olacaq? Elbette, bu işniñ soñu da episi işlerniñki dayın Allahnıñ qolunda. İnşallah, men inanam, episi yahşı olıp bitecegine. İnşallah, adalet böyle yeñecek, biz de bunda eminmiz. Ve böyle tüşünemiz. Asılında sizde anda keyfler nasıl, İlmi ağanıñ keyfleri nasıl? Men bilem ki, İlmi ağa böyle pek qaraman, cesür ve cesaretli bir insan, iç bir vaqıt boysunmağan ve ne olsa da, menim aqılımda, biz mında onen beraber olğanda, Kiyevde o ayttı ki, ne de olsa da, men Vatanğa qaytacam, anda olacam. Ve keyfler nasıl, biraz tafsilâtlıca tarif etiñiz. İnşallah, deñişmez, siz aytqan şekilde de qalar. Biz Vetanda ele öz ayamıznen Vetandan çıqmamız, inşallah. Bizlerni ele sürgün etip ya da çıqqan vaqıtte qaytarıp kirgizmeseler ola bilir, amma özümiz birevden qorqıp, qaçıp Vetandan ayırılmamız, inşallah. Doğru aytasıñız, er kes elinden kelgenini, kim Vatanda, kim Vatan sıñırında, kim esas Ukrainada yapa ve epimizniñ areketleri tek Vatan içün, Vatan oğrunda, Vatannı azat etmek içün. Mına bilemiz ki, şimdi, Bekir ağa, bunen de beraber bir çoq diger tintüvler keçe, kene de vatandaşlarımıznı apishanege alalar, kene de bu Hizb ut-Tahrir işi ile Qabaatlaylar. Siz bu episi meselelerge nasıl baqasıñız ve aslında tüşünceñizge köre daa çoqmı devam etecek bu? Bu, ebet, Rusiye basqınçılarınıñ taktikası, etrafta er kesni qorquzmaq. Bu faşist devleti olğan soñ faşistligini köstermek kerek, ebet. Olar maqsadına yetmediler, em de yetmezler. Siyrekçe aytıla bir qaramanlıq, Aqmescit içinde yapılğan qaramanlıq bar. Bu Putinniñ ocası bar, Stalin geberdi qaç yıl ögüne, amma Aqmescitniñ merkezinde oña eykel deseñ eykel de degil, resim deseñ resim de degil, barelyef ğaliba adı, Öyle bir şey qoydılar Aqmescitniñ merkezinde. 18 mayıs sabasına baqsalar, bütün eykel boyanen sıçratılğan da, bozulğan degen dayın. Onı, ebet, qırımtatar qaramanları yaptılar. Olar bileler, anda er taraftan video kameralar bar, şimdi bütün FSB olarnı qıdıradır. Amma insanlar qorqmadılar, bu qaramanlıqnı yaptılar. Öyle qaramanlıqlar er adımda bar, amma Çoqusı şeyden işte bir vaqıtleri soñ haberlerimiz olacaqtır. Köremiz ki, 18 mayıs künü de vatandaşlarımız bu qorqmayıp protesto aktsiyalarında iştirak etti. Kimi işte bu telefon tellerine qara bayraqlarnı astı, kimi maşina köpçeklerini yaqtı, kimi öz evine qara bayraqlarını astı. O saat on ekide anda signal sesleri ötkerildi. Tarif etiñiz, Bağçasaray şeerinde 18 mayıs künü ne yapıldı? Nasıl aktsiyalarda iştirak etildi? Men özüm Aqmescitte yaşayım. 18 mayıs tedbirlerini Aqmescitte keçirdim üylege qadar. Bizler Aqmescitniñ, yani Simferopolniñ demiryol vokzal yanındaki taşlarına ziyaret etip, anda dualar oqup, çıqışlarda bulunıp, ele keçirdik. Üyleden soñ Bağçasarayğa bardım, endi aqşamğa yaqın edi, anda anamıznıñ, babamıznıñ mezarlıqlarını ziyaret etip, qorandamıznen beraber ele keçirdik. Amma men Aqmeçitte kördim, bütün Aqmeçit qırımtatar insanlarınen tolu edi, er kes öz matem kününi ele bir duyğuları belli edi. Çoq. Bilemiz ki, daa bir sualim bar, Bekir ağa, böyle işğal akimiyet de böyle on sekizinci mayıs künü tedbirler ötkerdi ve sizden eşitmek isteyim ki, bu tedbirlerde böyle çoq bizim qırımtatarlar, insanlar oldumı, olar böyle qol tuttımı, yoqsa şimdi halqımızda böyle problem yoqtır böyle, az demek ki, bu. Men özüm o tedbirlerge barmadım, barmayım. Bir qaç bu mecburiy barğan insanlarnen. Qonuşmaq sıra keldi. Normal insanlar, amma qaysı teatrde çalışa, qaysı ocalıq yapa ya da bir nemelerde çalışqan bücetnik degen Bağışlarsız, bu insanların. devlet insanla, devlette çalışqan insanlar aqqında aytasız? Mecburiy. Aytayıq, teatrde çalışqan bir insannen qonuştım. Mecburiy alıp bardılar şu Süren taşına, nu, buyruq berdiler, başqa imkân yoq, barmaq kerek oldı, dedi, amma araba içinden çıqmayıp, araba içinde oturdım, dedi. Ele Can yürekten olarnıñ tedbirlerine qoşulğan insan men körmedim, amma böyle mecburiy-mecburiy alıp barılğan insanlar bar ebet. Biz de öyle tüşünemiz ve köremiz ki, kene de ne qadar aytsalar da, mına Hıdırlez de ötkerildi, ne qadar aytsalar da, mına sizni işten çıqaracaqmız, böyle yapacaqmız, insanlarımız barmadı, böyle tedbirlerde iştirak etmedi. Ve subetimizni devam eter ekende, mına, Bekir ağa, biz bilemiz ki, siz Aslında bu episi olğan vaziyetler, böyle aqaretler, horluqlar içinde bulunasıñız, çünki siz Milliy Meclis reisiniñ muavini, İlmi ağanıñ kadesi, qardaşı olasıñız. Tarif etiñiz, kene de siz de böyle boysunmaysıñız, qorqmaysıñız ve vatandaşlarımıznıñ daa da böyle çoq ruhunı kötermek içün ne ayta bilesiñiz soñ olaraq? Men kene de tekrar aytacaq olam, episi Allanıñ qolunda, amma inşalla aqiqat bizim tarafımızda, adalet bizim tarafımızda, men inanam, yaqın zamanda çoqqa barmay episi tüzelecek. Bu faşist rejimi yıqılar, bütün dünya köre bularnıñ ne yapqanını, Faşist rejimi yıqılar da, episi tüzeler. Ve asılında. Rusiye deñişer, Ukraina deñişer, Qırım deñişer, episi deñişer de inşallah yahşı olur. Ve aslında biz bilemiz ki, yaqınları Jamala işte Yevrovideniyada birinci yerni qazandı, bunen bizim halqımız daa da çoq ruhlandı degilmi? O pek duyula ebet, Jamala Alla sağlığını bersin, men de fursattan faydalanıp çoqtan-çoq teşekkür bildirmek isteyim bu bizim insanımızğa, pek balaban teksiri oldı, halqımızın eki yıl içinde tüşken ruhları baya köterildi. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, bizim yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Mından Qırımğa büyükten-büyük selâmlar olsun. Biz siz ile berabermiz, daima sizler ile berabermiz, bunı daima biliñiz, aqlıñızda tutuñız ve inşallah kelecek vaqıtta biz de Vatanğa qaytıp, endi beraberlikte serbest Qırımda öz muhtar cumhuriyetimizni tikleycekmiz dep aytam. Cuma künüñiz hayırlı olsun, sizge yahşı künler tileymiz. Sağ qalıñız. Biz ise programmamıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Men cuma dep ayttım, kerçekten de bugün böyle mubarek bir kündir, muqaddes mubarek bir kündir. Aynı şu kün, vatandaşlar, keliñiz, tek bugün degil de, er kün savaplar işlemek kerek, amma bugün ayrı bir musulmanlar içün ayrı bir kündir dep aytam. Ve Keliñiz, siz ile beraber siz işiñizge azırlanğanda, kimi balalarnı mektepke azırlağanda, kimi universitetke azırlanğanda, keliñiz beraberlikte Quran-ı Kerimniñ bir de Rahman suresi aqta küçük bir levhanı seyir eteyik. Quran-ı Kerimniñ Rahman suresinde Allahu Teala işte böyle buyurğan, Eki deñizni biri-birlerine qavuştırmaq içün salğandır, aralarında bir mania bar, biri-birlerine keçip qarışmaylar. Ayetniñ manası pek terendir, çünki ayette dalğalar ve furtunalarğa baqmadan deñizlerniñ biri-birlerine qarışmağanı aqta haber berile. İlim Quran-ı Kerimniñ ayetlerini er vaqıt olğanı kibi tasdıqlay ve onıñ Allahnıñ kelâmı olğanını isbatlay. Deñiz altı araştırmaları ile belli fransız ilim adamı Jak-İv Kusto deñizlerdeki suv manialarınen bağlı yapqan tedqiqatları onı pek ayretlendirgen edi. Olar bazı tedqiqatçılarnıñ deñiz kütlelerini biri-birinden ayırğan manialarnıñ bulunğanı aqta nazariyesini teşkir ete ediler. İşleri neticesinde Aqdeñizniñ özüne has tuzlılığı ve ağırlığı bar olğanını közlediler. Bunen de beraber özüne has canlıları da bardır. Bundan soñ Atlan okeanınıñ suv kütlesini tedqiq ettiler ve Aqdeñizden farqlanğanını oyladılar. Kustonıñ aytqanına köre, Tarık boğazında bu eki suvlarnıñ tuzlılığı ve ağırlığı biri-birine oşamaq zarur. Bu deñizler ise pek yaqın olğanlarına baqmadan ayrı tertipke saipler. Bundan soñ Jakov Kusto işdeşleri ile beraber yapqan tedqiqatlar neticesinde meraqlı bir fenomenge rastladı. Bu deñizler qarışacaq noqtada aralarında suv perdesine beñzegen mania bardır. Böyle fenomen Aden körfezi ve Qızıl deñiz arasında da közlenildi. Soñradan ise bütün dünyada ayrı tertipke saip olğan deñizlerniñ qarışmağanlarını isbatladılar. Kustonı ayretlendirgen bu fenomen aqta 1400 yıl evelsi Quran-ı Kerimde haber berilgen edi. Men de bu rubrikanı seyir etkende biraz ayretlendim. Kerçekten de, çünki böyle baqsaq, Quran-ı Kerimde böyle çoq şeyler yazılğan. Aslında Quran-ı Kerimde yazılğan er bir sözniñ manası Er bir sözniñ manası bar ve tek şimdiki zamanda böyle alimler böyle bir Tek buna yettiler, tek zemaneviy ilim, 1400 yıl evel Allahu Taalânıñ bizge bildirgen bu şeylerni ilim tek yaqın zamanda isbatladı ve kördi. Ve şu sebepten de bilemiz ki, Jakov Kusto, fransız okeanologı, İslamnı qabul etti. Biz ise programmamıznı yekünlemek mecburiyetindemiz. Ve yazıq ki, çünki programmamız soñuna keldi. Ve sizge aytmaq isteyim, men sizge yahşı künler tileyim, işleriñizde Allah yardımcı olsun. Ve biliñiz, aqiqat bizim tarafımızda ve kelecegimiz bizden olacaq ve daima olğanı kibi Bir olayıq ve boynumıznı sunmayıq. Bir olayıq, kerçekten de sayğılı vatandaşlar, çünki bizni unutmağan Vatan olsun dep aytqan ekenler bizim şairlerimiz. Taqdir merametsiz, şefqatsız kade, insannı çoq şeyden ayıra bile. Amma urar eken yürek teninde, er alğan nefeste añla dost ile seni unutmağan Vatan olsun. Vatannı azat eteyik, küreşeyik, öz muhtar cumhuriyetimizni tikleyik. Uyan halqım uyan programması yekünlene. Bazar ertesi künü körüşkence. Sağlıqnen qalıñız.